Seo thugad cuid go scéalta na seachtaine seo Tuairisc. Seachtain in ineacha agrachtaí agus grúpaítanga stalc chun aird a tharraingt dheacrachtaí muoinethe oras na Gaeilge. Chomhthart cearcha agrachta agus grúpa Gaeilge stalc fhailéadh lé agus iad éileamh go ndéanfaí inéisteocht chuid sa mhuireas a dógadh cuireadh €800,000 ar a bhuiséad an bhí seo caite. Nuair pléachan scéalta dáil in seachtain seo, ghlachantíoseach míol méitin leis go raibh deacracht fuiléán maidir le bhuiséad an áras, ach dúirt sé nach íon stalc an slí is fearr le réiteach a amsú. Ba iad tuirtí toghchan na Gearmáine ceann go scéalta mór na seachtaine agus an CDU inis ar an báirtí is mú sa Bundestag. Bhí Tuairiscéan ó chuan ó Sheridan faoin obair atá inis amach roimh Friedrich Merz agus é ag iarra cóirialtas a chuir le chéile gan a bheith bra ar an AfD, páirtí sa chud na heitsa fíor dheise a tháinig sa darathát sa toghchan le fiche fan géad. Pléach stalc na grúpaí Gaeilge toghchan na Gearmáine agus go leor eile san agran is téirní de fodgréile nua Tuairisc go bhéal atá ar fáil inis. Meas na galún a bhíon an seachtain seo, bhí chuirsí brá ag Brandan ó Beaglaoch ar an gcuirt óg an tola céilí band ar hallan na feochaní le gairid mar chud go scoilcheol an éirí. Chuir go ceol na cuirí agus na cric féin ag rince a dúirt Brandan. Ba báta chuig an tracht pelle náisiúnta agan an deir seachtaine seo agus sais ag cosise a bhrenaithe na pelle leasú íanamh ar chud go na rialacha nua ina dhia. Is chun tarbhad in na cluichí atá forhar na rialacha nua dar le dar Cannéide, ach tá sé dúntúir go bhfuil preiseach íana an fel murainnean fear athú chun an cúlbáire a chuneáil sa gúil. Tá na scéalta sin agus go leor eile Tuairisc.